Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg tag nrho sawv daws. Hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg ntawm no yuav rov qab los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Ua ntej kuv yuav mus tham zaj neej neeg no, kuv thov nej txhua leej txhua tus pab kuv tiv tam thiab kos kuv lub tswb. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws los mloog kuv zaj neej neeg ntawm no lub paus txog lub ntsis seb thaum kawg nws yuav zoo li cas. Ces yog li ntawd kuv yuav los tham zaj neej neeg li cov niam cov txiv qhia kom kuv hais li no. Muaj ib lub zos, lub zos ntawd muaj tag nrho yog 25 yim. Hauv lub zos hauv muaj ib niam txiv muaj ib tug ntxhais ntawd zoo nkauj heev. Leej twg pom los leej twg yeej nyiam, leej twg pom los leej twg yeej ntshaw na. Ces hauv lub zos hauv yeej muaj tub hluas ob peb leeg thiab, tab sis mas lawv yog cov tub hluas txom nyem tsawv ces tus niam thiab tus txiv nkawd ho tsis pub tham, pub tham los tsis pub yuav no na. Ces cov hluas hauv kuj tsis pom qab yuav mus tham thiab, tsuas yog tham ua si xwb, tab sis yog tham yuav no ces tus hluas nkauj ntawd nws niam thiab nws txiv tsis pub yuav, ces cov hluas cia li tso tseg tsis tham. Ces npaj no ces ho ntaus nrov mus rau ib lub zos nyob rau sab roob sab nraud no na. Lub zos nraud no mas Hmoob coob dua lub zos lawv nyob rau no. Ces lub zos nraud no mas nws muaj cov hluas coob coob thiab, ces hnub ntawd txawm muaj ib tug tub hluas ntawd nws tuaj vim rau qhov tias nws hnov luag cav hais tias lub zos sab roob sab nraud los yog tias lub zos uas lawv nyob no muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj no ces tus tub hluas thiaj tuaj. Tus tub hluas tuaj ces tus tub hluas tuaj mus noog hauv lub zos hauv tias tus hluas nkauj lub npe hu ua Xis no, nws nyob nej lub zos no los nws nyob qhov twg? Lawv tias Xis no mas nws nyob peb lub zos no, tab sis mas Xis no mas nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj na, tab sis mas nws niam thiab nws txiv yog ob tug yawg xaiv vauv rau nws. Vim rau qhov tias peb nyob lub zos no peb kuj coob leej thiab cov hluas, tab sis mas zoo li tus niam thiab tus txiv tsis tshua nyiam peb, peb mus tham los peb tsuas tham ua si xwb ces nws niam thiab nws txiv tsis pub peb yuav. Yog koj tuaj txog lawm los koj kuj mus saib seb koj puas nyiam. Yog koj nyiam no los peb kuj nrog koj zoo siab. Tus tub hluas no nws thiaj li mus tham, mus noog noog tau Nkauj Xis lawv lub tsev. Ces nws mus tham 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 Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd kuj nyiam nws heev. Vim rau qhov tias nws yog ib tug tub hluas muaj nyiaj loj siab zoo nraug, nkawd kuj nyiam. Ces nkawd tu loo hais tias yog nws yuav Xis los nim no nkawd yeej kam muab Xis rau nws thiab no na. Tus tub hluas ntawd nws txawm muab tau nyiaj rau tus me no Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv nkawd, kuv muab ib qho nyiaj rau neb khaws cia es kuv nyiam Xis lawm, tej zaum kuv rov qab mus tsev, hli xiab kuv mam tuaj coj Xis mus nrog kuv nyob. Tus niam thiab tus txiv nkawd kuj pom zoo thiab. Nkawd kuj hais tias yog koj nyiam tau wb tus ntxhais lawm no, koj mus tsev hli xiab koj mam tuaj coj los yeej tau ib yam nkaus, wb mam saib rau koj. Tus hluas nraug nws rov los tsev lawm. Nws rov los tau peb hnub, muaj ib hmo muaj ib tug tub hluas tuaj, tab sis mas tsis paub xyov nws tuaj qhov twg tuaj, vim qhov tias nws muaj ntau lub zos ces lawv tsis sib paub thiab no na. Hmo ntawd tus tub hluas tuaj txog ntawm Nkauj Xis lawv lub tsev ces tus tub hluas tuaj mus tsa Nkauj Xis. Ces Nkauj Xis kuj sawv los nrog nws nyob thiab mas kuj tham li kev nkauj kev nraug ib yam. Ces hmo ntawd Nkauj Xis niam txawm sawv los saib seb tus tub hluas ntawd yog leej twg. Nkauj Xis niam sawv los saib tus tub hluas ntawd ces Nkauj Xis niam ho tsis paub thiab. Ces Nkauj Xis niam txawm nug tus tub hluas tias, Me tub, koj nyob qhov twg tuaj? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces tus tub hluas hais tias, Kuv nyob lub zos no tuaj niam tais, kuv yog xeem no. Nkauj Xis niam txawm hais tias, Me tub, kuv tus ntxhais no kuv twb muab rau lawv lawm, tab sis mas lawv tsuas muab qhov nyiaj no cam tseg hais tias lawv hli xiab no lawv yuav tuaj yuav xwb no, tham rau koj li ntawd es pub koj tham xwb tsis pub koj yuav na. Tus tub hluas ntawd hais tias, Ua li ntawd mas niam, wb tsuas tham ua si xwb es kuv twb yuav mus tsev. Ces hmo ntawd hli tag lawm thiab ntag, tab sis mas nws tseem qaim hli na. Hmo ntawd yog nim no uas hli twb tag twb mus rau nim no xiab 20 lawm. Ces nkawd sib tham sib tham ib pliag ces ho tsis paub xyov tus tub hluas ntawd hais li cas rau Nkauj Xis ces nim no Nkauj Xis sawv nrog nws mus ua si na, mus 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 ces cia li dhau zos lawm. Nkauj Xis niam tsis hnov nkawd lub suab tham nraum mom kaum lawm. Ces Nkauj Xis niam txawm sawv los mus nrhiav, los mus hu los tsis hnov nkawd teb, los mus nrhiav tsis hnov nkawd teb ces tus niam thiaj li khiav kiag mus txog tom plawv zos tod los tsis pom, hu los tsis hnov nkawd teb. Ces Ces Nkauj Xis niam rov los txog tsev ces Nkauj Xis niam tsa Nkauj Xis txiv tias, Yawg thaub, tsis pom niag ntxhais ntawd na, niag ntxhais niam no tus tub nkawd ua twg lawm? Ua cas nim no nkawd tseem tham nraum mos kaum nraud ua cas ho tsis pom nkawd lawm? Es koj cia li sawv los nrog kuv mus nrhiav. Nkauj Xis txiv sawv los nrog Nkauj Xis niam nrhiav Nkauj Xis. Ces hmo no nkawd mus nrhiav ib hmo thoob plaws lub zos ntawd tsis pom thiab lauj, tsis pom Nkauj Xis thiab tus tub hluas ntawd lawm. Nkauj Xis txiv hais rau Nkauj Xis niam tias, Me thaub, ntshe lawv muab coj lawm os, kav liam lig lig lawm ces nim no wb mus pw tso, cia tag kis seb puas hnov lawv tuaj fiv xov li cas rau wb xwb. Twb tsis pom lawm ces wb twb nrhiav tag hauv zos no tsis pom lawm ces ntshe lawv yuav lawm. Nkauj Xis niam txawm tias, Lawv yuav li cas? Es nim no tus tub hluas twb qhaib lawm ne, es tsam ib lawv ua plaub tuaj no. Ces Nkauj Xis txiv tias, Qhaib los yuav ua cas? Vim rau qhov tias nim no wb yeej tsis pub tab sis mas lawv tau muab nyiag coj lawm ne. Ces mus tsev, mus tsev tso, tag kis seb sawv ntxov seb puas pom neeg tuaj fiv xov li cas rau wb xwb, tso wb mam tham rau. Nkawd los tsev nkawd los pw, tag kis sawv ntxov tsis pom neeg tuaj fiv xov li lauj. Nkawd tos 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 txog 10 moos tsis pom neeg tuaj, Nkauj Xis niam thiaj li mus tham qhia rau cov poj niam zej zog hais tias nag hmo muaj ib tug tub hluas tuaj tham Nkauj Xis, ces muab Nkauj Xis coj lawm tab sis mas txog tav no tsis pom lawv tuaj fiv xov li. Ces Nkauj Xis niam hais tias tus tub hluas no kuv nug nws ces nws hais tias nws nyob lub zos sab nraud tab sis mas tsis paub xyov lub zos twg li. Thov nej sawv daws nrog kuv mus nrhiav Nkauj Xis. Ces lawv mus nrhiav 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 los tsis pom, lawv mus txog lub zos nraud los tsis pom thiab, tsis pom qab ua cas lauj. Ces nkawd rov qab los tsev. Ces los txog tsev ces lawv los noj tshais tag ces lawv no hu tag nrho lub zos hauv na, tso sawv daws mus nrhiav no ces hu tag nrho lub zos ces lawv mus nrhiav thoob plaws cov zos los tsis pom, vim qhov tias lawv tsis paub ces lawv tsis mus nrhiav pem hav zoov os. Ces lawv nrhiav tag los tsis pom thiab lauj, ces lawv nrhiav tau peb hnub tsis pom Nkauj Xis li. Ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces npaj no ces tus tub hluas ntawd tuaj na, hli xiab lawm ces nws tuaj hnub xiab ob ntawd los, ces nws tuaj tham tej zaum xiab plaub nws coj no na. Ces tuaj txog hnub xiab ob ces nim no cov Hmoob nyob hauv lub zos twb qhia rau nws hais tias Nkauj Xis twb tsis pom tau tsib rau hnub no lawm, ces xyov Nkauj Xis ua twg lawm. Tus tub hluas tias ua cas tsis pom lawm. Hnov Nkauj Xis niam hais tias muaj ib tug tub hluas tuaj tham tham ces nkawd cia li mus thaum hmo ntuj ntawd lawm, ces tsis paub xyov nkawd mus twg lawm. Ces peb twb mus nrhiav txog tom lub zos tod los lawv hais tias lawv tsis paub tus tub hluas ntawd thiab. Ces peb twb mus nrhiav tag txhua txhua lub zos los tsis pom li thiab, tos tos los tsis hnov Hmoob tuaj fiv xov thiab ces peb tsum lawm. Ces tus tub hluas teg ncaj qha mus txog pem Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd ces nim no nkawd nrog nkawd tham tag ces nkawd tias tsis pom Nkauj Xis li lawm, xyov Nkauj Xis khiav twg lawm, tsis pom li lawm. Vim tias hmo ntawd muaj ib tug tub hluas tuaj mus tham ces xav tias ntshe tham ua si li yav tas los xwb no ces nkawd tseem tsis qab ceev faj no na. Ces nkawd tham tham ib pliag ces txawm tsis hnov nkawd lub suab lawm. Ces no Nkauj Xis niam thiaj sawv los mus nrhiav ces tsis pom nkawd lawm xwb. Ces peb twb nrhiav tau tsib rau hnub no tsis pom nkawd li. Tub hluas tias yog tsis pom ces kav liam, tub hluas ntawd rov mus tsev lawm. Twb tau 13 14 hnub lawm na, ces muaj ob tug npawg nyob hauv lub zos hauv, ua npawg Tooj thiab npawg Kos nkawd. Npawg Tooj thiab npawg Kos nkawd hais tias nim no wb mus kab kab mab thiab kab tsau pem roob pem, txog pem lub roob pem ces nkawd txawm sib faib no, sib faib ces muab npawg Tooj nim no nce roob tso, nim no npawg Tooj nqis raws lub roob ntawd laug los mus rau nram lub hav dej. Ho muab npawg Kos tav roob tom los mus tso, nkawd los sib nyob nram lub hav dej nkawd sib teem nrad no na. Ces npaj no ces npawg Tooj mus nce roob ho nim no npawg Kos nws tav roob lawm. Ces npawg Kos mus qhov tav roob ces mus kab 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 ib pliag ua cas hnov ib lub suab nim no ncia ncia no na, ncia ncia quaj quaj nim no thiab ntsaj ntsaj thiab. Ces muaj qhov ncia ncia tag ces ntsaj ntsaj tag ces txawm hnov tias kuv xav mus tsev heev li os, puas muaj leej twg pab tau kuv, kuv xav mus tsev heev li. Qhov kuv twb nyob no ntev ntev lawm es kuv xav mus tsev, kuv xav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, nej puas muaj leej twg pab kuv no ces npawg Kos ntshai na, npawg Kos ntshai ces npawg Kos hnov dheev li no ces npawg Kos kuj mloog ob lwm peb lwm los yeej hais li qub xwb no na. Ces npawg Kos thiaj li lem loo, lem loo rov qab ces npawg Kos thiaj li khiav nce roob mus caum npawg Tooj. Npawg Kos xuav xuav ces npawg Tooj tseem kab kab mab saum roob mus caum tau nim no npawg Tooj saum roob saud ces npawg Kos txawm hais rau npawg Tooj tias wb mus tsev. Npawg Tooj tias ub tseem kab mab yuav mus tsev li cas? Npawg Kos tias lwm zaus wb mam tuaj kab dua. Npawg Tooj tias ua cas rau koj mas wb mus tsev Es no zoo nkaus tsis tshua qhav ces wb mus tsev lwm hmo wb mam tuaj kab dua. Puas tooj hais tias ua li ntawd los ua no nkawd los tsev os. Ces nkawd los dhau plaws lub roob ntawd, es no txog qhov tiaj nkawd mus muab tau nkawd txoj hau kev tug zos ces nkawd poob thav hauv zos. Npawg Kos mam qhia nim no Npawg Tooj thaum nkawd sib faib chaw kab ntawd no, Npawg Kos mus ntsib ib lub suab li no no. Ces Npawg Tooj tias koj ntsib koj puas pom mas? Kuv tsis pom tab sis mas lub suab no mas nws yeej ntsaj ntsaj ces kuv yeej mloog ces nyob ze ze kuv cheeb tsam no xwb tiag. Ces kuv ntshai ces kuv thiaj los hu koj tsam wb los tsev xwb. Ces Npawg Tooj tias koj hnov li cas mas? Kuv hnov hais tias nws ntsaj ntsaj ces nws quaj quaj na, ncia ncia na, ncia ncia tag ces nws ntsaj ntsaj tag ces nws hais tias puas muaj leej twg pab kuv os, kuv xav mus tsev heev li os, kuv xav rov mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob no. Ces kuv mloog zoo zoo ua cas yeej luag lub suab poj niam tiag tiag ntag. Ces kuv thiaj los hais koj ces wb thiaj los tsev xwb. Ces kaj ntug ces nkawd thiaj li mus tham rau Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd hais tias nkawd mus kab mab pem nim no roob pem es hnov nim no ib lub suab poj niam hu li ntawd, ces kom lam mus nrhiav seb tsam pliag Nkauj Xis ho mus nim no rau pem pom mus ploj pem mus tuag pem lawm. Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv thiaj li rov hu cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov neeg zej zog hauv lawv sawv daws mus nrhiav no na. Lawv mus nrhiav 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 ces nim no ua ciav mus pom Nkauj Xis sab khau nyob saum daim laj zeb. Nkauj Xis niam hais tias, o, sab khau no yog kuv tus me ntxhais sab sav, ua cas nyob no? Lawv mam li mus nrhiav ntawm qhov hle khau ntawd rau tom ntej ces muaj ib lub qhov zeb no na. Tus tub hluas ntawd muab Nkauj Xis tua, es muab Nkauj Xis ntsaws tom lub qhov zeb tos no na. Ces Nkauj Xis twb lwj lwj lawm, tsuas cim tau ces khaub ncaws xwb na. Ces Nkauj Xis niam quaj quaj tshaj plaws ces lawv cia li muab nws faus tod lawm. Hmo ntawd lawv rov los tsev na, ua ciav nyob nyob ib pliag 9 moos 10 moos ces aub tom tom tshaj plaws na. Aub tom tom ces tsom tom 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 ces nim no tsem rau pem ncauj ke nkaus xwb na. Ces neeg kuj ntshai tshaj plaws li. Ces ib pliag aub tom tom ntsiag tag lawm, nim no txawm los quaj quaj ntawm Nkauj Xis lawv tsev no na. Ces quaj ncia quaj ncia quaj ncia ntawd ncig lawv lub tsev ntawd tag ces ntsiag thiab. Ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv yeej hnov thiab, koj no quaj li ntawd. Nkauj Xis niam thiaj tias, me ntxhais, leej twg siab phem siab tsis ncaj, leej twg muab koj tua lawm ces koj rov los coj tus ntawd mus teem txim xwb, es koj txhob los ua li no es lawv txaj muag rau koj. Ces ntsiag lawm thiab no na. Tab tom tau peb hmos plaub hmos xwb ces rov qab qaim ib hli no na. Rov qaim ib hli hmo ntawd me nyuam yaus ua si, yav 9 moos ces yaus pw tag lawm. Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd tsis tau pw no na. Nkawd tseem nyob tsev no ces cas ib pliag aub tom tom ces nkawd mam li xauj qhov tsev mus pem ncauj ke cas pom ib tug dawb dawb no mam los pem los no na. Nkauj Xis niam kuj ntshai tshaj plaws thiab ntag, es nkawd mam saib seb nws yuav los li cas na. Ces los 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 ces los ua cas los ploj ntawm ib lub mos kaum lawm. Ces thaum los ploj ntawm lub mos kaum lawm lauj, aub rov qab tom li qub na. Aub tom ces tom thoob plaws zos li os. Ces ob tsis pom qab ua li cas lauj, ces pheej los li ntawd ces pheej los nim no muab lawv tej qaib ntes, muab lawv tej qaib noj lauj. Ces pheej los thab lawv tej qaib lauj, lawv ntshai tag zog ces Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv kuj cem cem los pheej cem tag los pheej nim no rov los dua xwb no na. Muaj ib hmos muaj ob tug tub hluas tuaj ua si, nkawd tuaj tom lub zos tod tuaj ua si hauv lub zos hauv no na. Ces nkawd caij no ib leeg ib lub nees zab tuaj no, tuaj mas muaj ob txoj kev na, ib txoj mas nws tiaj tiaj ces zoo caij lub thim na, caij nees zab na, ho txoj kev lav no ces nws muaj roob ces tsis zoo caij. Ces nkawd tuaj txog ntawd no ces ib yawg ua ntej ib yawg lawv qab, yawg ua ntej mus lawm ces yawg lawv qab kuj tuam nees zab lawv qab thiab. Tuam txog ntawm lub roob ntawd ces ua cas tsis mus li lauj, tuam tsis mus tab sis mas yeej tsis muab tsis qha li ntag, tiaj tiaj xwb ntag. Tus ua ntej hais tias, yawg, maj maj mas, cas koj qeej luaj na, tus twb tsaus ntuj. Ces yawg tias, ua cas kuv thim kuv tuam tsis mus li a? Ces ntawd lem rov qab los, los txog lub thib kub sib lawm thiab. Ces nkawd tuaj txog tod ces nkawd mus tham tham hluas nkauj ib pliag ces lig tsawv lawm nkawd yuav los tsev no. Cov hluas nkauj hais tias, neb mus neb tsis ntshai los? Nkawd tias, tsis ntshai dab tsi, txoj kev tod sai Nim no Nkauj Xis nyiam los ua si lawm, nkawd mam xav txog tias thaum nkawd lub nees zab nkawd tuam tsis mus ntawd tej zaum ntshe nim no Nkauj Xis los nyob saud no na. Zoo caij zoo nyoog ces pheej los quaj li ntawd, lawv ntshai lauj. Cov niam txiv ib tsoom nyob hauv ces ib co kuj khiav tsiv na, tsiv pem nyob ib lub zos tshiab lawm, tshuav ib co tseem nyob no na, tab sis mas Nkauj Xis niam thiab Nkauj Xis txiv nkawd khiav thiab na, nkawd tsiv lawm. Ces cov tsiv cov los ces no rov qab los nyob kuj coob li qub thiab, tab sis mas cov tshiab ntawd no ces yog cov tshiab lawm, cov qub ces lawv khiav tag lawm. Ces xyoo ntawd muaj nom tswv lawv xa cov nais khu thiab xa cov nais maum mus saum roob no na, mus qhia ntawv. Cov nais maum no ces mus no nkaug tshuaj rau niam txiv zej tsoom. Thaum ub mas muaj muaj phab nyaj no, muaj muaj phab nyaj ces muaj muaj qhab nyooj los muaj muaj tej ntawd ces lawv thiaj li npeej vim rau qhov tias muab cov khu, ob tug khu ntxiv no peb tug nais maum, ces lawv mus saum roob saud, lawv mus nkaug tshuaj txhua txhua lub zos, ces lawv tsib leeg lawv mus na. Lawv mus ces nim no ob tug nais khu no mas nkawd muaj, lawv yeej xa mus nim no qhia ntawv saud. Peb tug nais maum ntawd no ces peb tug kws kho mob ntawd no ces lawv mus nkaug tshuaj, nkaug lub zos no tag ces mus nkaug lub zos no no. Ces lawv tsib leeg lawv mus, lawv nce nram nroog no mus no na. Lawv sawv daws mus na, ib yawg nais maum ntawd mas nws khav theeb tag zog. Nws khav theeb tag zog ces nim no lawv mus txog pem saum roob ces nws txawm tias, Peb cov hluas no tib co nais maum xwb, kws kho mob xwb, nej los yog ob tug nais khu saum roob saud yeej muaj hluas nkauj zoo nkauj thiab, tsis tag li los cov tub hluas saud lawv piv tsis tau peb li os. Peb txawj ntse na, peb paub tab na, peb paub txhua yam. Mus txog ces tus twg nyiam yus ces tham deev xwb tsis ntshai os no na. Ib yawg kws kho mob mas nws ncauj ntau ces nws nyiam hais li no. Ho ob tug khu thiab nws ob tug muj ces lawv tsis hais, lawv tseem tias, Ub, nom tswv xa peb mus xwb, peb mus dawb mus huv xwb hos, txhob muab lawv tej ntxhais saib tsis taus li no. Yawg ntawd tias, Saib tsis taus li cas, peb yog cov zoo nraug na. Khwv tag npaum li no na, mus txog ces tham ces deev xwb, nyob rau toj siab no yooj yim os. Hmo ntawd lawv mus nroog no mus ces lawv mus txog pem zos ces tsaus ntuj ntais ces mus poob nthav hauv lub zos na. Poob nthav hauv lub zos ces lawv txawm mus nug hais tias, Nej lub zos no tus txiv zos yog leej twg? Lawv qhia ces tias lub no lub tod ces yog na no ces lawv mus tab tom mus ncaj nim no txiv zos lub tsev. Lawv mus tsa nim no txiv zos, lawv qhia tias lawv yog tuaj ntawm nom tswv xa lawv tuaj li no. Ob tug khu no ces tuaj mus qhia ntawv na. Peb tug nais maum no, peb tug kws kho mob no no ces tuaj mus nkaug tshuaj rau niam txiv tsoom poob kas tsis kom txhob muaj phab nyaj na. Hmo ntawd lawv tus nais npab ntawd kuj nrhiav chaw pw rau lawv thiab. Ces tag kis sawv ntxov ces nais npab kuj qw tag nrho nim no tej lab khuam ntawd tuaj sib tham kom muab cov me nyuam seb puas coob leej li cas rau li cas. Tsuas lawv yuav ua lub tsev kawm, tsuas muaj ob tug xib fwb tuaj lawm, ob tug nais khu tuaj ces tej zaum ob tug nais khu no yog ob tug qhia ntawv, ho peb tug kws kho mob no no ces lawv yuav tuaj mus nkaug tshuaj rau niam txiv tsoom kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Thaum sawv ntxov ntawd ces neeg yeej tuaj txhua yim neeg, tus tsis tuaj ces nws mus teb lawm xwb na. Ces hnub ntawd neeg kuj tuaj txhij tuaj txhua ces lawv muab npe tag ces tag kis sawv ntxov lawv yuav pib nkaug tshuaj no. Ho ob tug nais khu ces nkawd tsuas muab npe tias me nyuam yaus muaj tsawg leej tsawg leej ces nkawd yuav mus qhia ntawv xwb no na. Hmo ntawd lawv sib tham li ntawd tag ces tsaus ntuj lawm, tus tub hluas ntawd tus uas khav theeb ntawd ntag mas, no nws pom tus hluas nkauj ntawd, cas pom tus hluas nkauj ntawd nws txawm los hla dhau ntawm lawv lub zos ntawd rau pem lawm. Tus khav theeb ntawd nws pom dheev ces tias, Ua cas tus hluas nkauj no zoo nkauj luaj ne? Lawv qab mus tham na, mus tham ces nws txawm noog npe tag ces tus hluas nkauj qhia tag ces no tus hluas nkauj hais tias, Nej nyob qhov twg tuaj? No ces nws qhia tias, Kuv ces yog kws kho mob na, yuav tuaj nkaug tshuaj rau nej os, kom nej txhob muaj mob muaj nkeeg na. Peb tuaj peb leeg tab sis mas tshuav ob leeg nyob nram nais npab tsev ces kuv pom koj es kuv raws koj qab los xwb. Tus hluas nkauj ntawd ua li ntawd no ces sib tham sib tham ces nkawd, tus nkauj txwm mus tsev, hluas nkauj tseem nkawd tseem zaum ntawm uas ib yag cav nkawd sib tham tso, no yog sib leeb lawm no ces kom tus nkauj qhia tsev tso thiab qhia txoj kev tso ib tsam tus nim no hluas nraug ntawd tuaj tham no na. Ces nim no nkawd sib tham ntawd tag ces tus nim no hluas nraug kws kho mob ntawd nws los da dej thiab los noj hmo tso, nim no yuav mus tham no na. Ces los txog nram nws mab tsev ces nws mab no tseem tua qaib noj lauj, tua qaib noj haus dej haus cawv lauj. Ob tug nais khu thiab nws ob tug muj thiab, lawv sawv daws noj nqaij haus dej haus cawv ces o, lawv qaug qaug lauj ces yawg tsis qaug no na. Yawg tsis qaug ces yawg txawm tias, nim no ua nej mam pw os, es kuv khiav mus tham hluas nkauj kuv mam los no na. Ces nws ob tug muj tias, ub, lig lig lawm es tag kis tso mas koj mam mus tham tias kuv twb pom hluas nkauj tsev ces kuv mus ib pliag kuv los xwb no na. Nim no tus muj ntawd nws txawm tawm plaws mus tham tus hluas nkauj ntawd lawm no na. Ces thaum nws tawm plaws ntawm nws npab tsev mus ces ua ciav tab tom mus txog ntua pem uas ib lub tsev tab tom yuav mus rau pem qaum zos xwb, ces ua ciav pom tus nkauj tuaj txog pem no na. Ces tus nkauj tuaj txog pem ces tus muj ntawd khav theeb ntawd txawm tias, ua cas koj sim tuaj txog ntawm koj lawm na tus muam? Ces tus muam tias, kuv hais tias kuv tseem tuaj hu nej mus nrog kuv noj hmo na has. Tus muj ntawd, tus kws kho mob ntawd tias, lawv tsuag tag lawv qaug cawv peb haus cawv na, nim no txiv zos tsev ces lawv qaug tag lawm ces lawv tsuag tag lawm tshuav kuv xwb. Ces yuav coj ces coj kuv xwb tso, tag kis mam coj lawv no na. Tus hluas nkauj ntawd tias, ua li ntawd, yog tias lawv qaug dej qaug cawv tag lawm los koj nrog kuv mus noj xwb yeej tau no na. Tus muj ntawd, tus muj kws no nais maum ntawd txawm nrog tus hluas nkauj ntawd mus no. Ces nkawd mus dhau plaws lub zos ntawd ces no ua ciav dhau tom ntej xwb ces ho lub zos loj loj lawm no na. Nim no tus hluas nkauj kuj coj tus hluas nraug ntawd nkawd ob leeg mus nkag hauv lawv lub tsev tib si no. Ces txawm rau mov lawv noj qhev nej, rau nws noj qhev nej no na. Ces noj mov qhev nej ces tus nraug txawm tias, tus muam, yog koj noj mov tag lawm ces nim no koj los nraum mom kaum no wb kuj sib tham tso, tsam ib pliag kuv rov qab mus tsev. Tus nim no hluas nkauj ntawd ua li ntawd ces nws txawm tawm los nrog uas tus nim no kws kho mob ntawd nyob nraum zoov no. Ces sib tham sib tham sib tham sib tham ib pliag, thaum sib tham mas kuj nyob deb tsawv thiab no. Ces maj no ces tham ces tsaus lig tsawv ces tus nais maum ntawd txav ze ces nws kuj tsis khiav thiab no na. Ua cas tham tham ib pliag ces txav ze los tau, ces tua tes los tau no ces tus nim no muj kws kho mob ntawd zoo li seej seej ces nws sim muab tham deev seb no na. Ces nws muab deev no na, deev tas ces ua ciav thaum deev tag ntawd cas nws saib saib ua cas zoo li txawv txawv lawm no na. Txawv txawv lawm ces nws thiaj li xav xav tias, tus muam, koj puas hnov zoo li cas xwb no ces tus hluas nkauj ntawd tias, kuv tsis hnov li as. Ua ciav ib pliag lig tsawv lawm ces tus muj ntawd nws txawm hais tias, kuv tsaug zog ces kuv mus tsev na no na. Tus hluas nkauj tias, mus los mus mas tsuas koj mus tsev lab yog koj mus koj no na. Nws tsuas hais no xwb ua cas tib pliag xwb ua cas tus nraug ntawd cia li mus tsis laib tsev lauj. Ces nws cia li pw ntawd lawm. Ces tag kis sawv ntxov kaj ntug ces nws ob tug muj nyob tom nws npab tsev tsis pom nws los thiab no na. Ces plaub leeg tos tos tsis pom nws los ces twb mus nrhiav no, nrhiav los noj tshais no na. Nrhiav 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 tag hauv zos tsis pom thiab lauj. Ces nrhiav tom ub tom no tsis pom thiab na. Lawv thiaj li mus nrhiav kom tag zos tsis pom thiab, nws npab hu tag neeg mus nrhiav tsis pom thiab no ces lawv thiaj mus nrhiav pem lub roob pem no na. Ces mus txog pem lub roob pem ces, yog tus muj khav khav theeb ntawd twb tuag pem lawm, ces tsis pom qab hais cas lauj. Ces lawv ces muab faus rau pem lawm thiab no na. Ces maj no ces nws plaub tug muj los tsev ces mam li tham tias tej zaum nws mus pem nws mus tham nkauj ces ntshe yog no, nws mus tham nkauj xis pem ces ntshe nkauj xis muab nws no tom pem lawm na. Ces thaum neeg zej zog paub no lawm lauj, ces no plaub tug hluas ntawd yeej ntshai tshaj plaws li thiab na. Ces lawv kuj tsis pom qab yuav tham li cas li thiab na. Ntshai dhau ces lawv cia li tsum xwb thiab. Tom qab no ces tsis pom qab ua cas ces neeg ntshai ntshai tshaj plaws lauj, ces lawv thiaj li nyob tau ob xyoos xwb ces lawv thiaj li tsiv lub zos ntawd lawv tsis nyob lawm no na. Ces thaum lawv tsis nyob lawv khiav tag lub zos no lawm lauj no, yog muaj neeg mus ncaj txoj kev ntawd no ces yeej tseem hnov zoo caij zoo nyoog lawv tseem hnov thiab no na. Ho yog tias cov hluas nkauj twg es nim no nws raug txiv neej qhuab yuam es lawv tias pab kuv xiab no ces ib pliag ces tus nkauj xeev ntawd los pab no. Vim qhov no mas yog cov laus tham xwb, tab sis mas tsis paub tias muaj tseeb muaj cuav na. Lub roob ntawd no ces tias tau tias nws yog ib lub roob xav xis heev, tab sis mas yog tias zoo caij zoo nyoog es leej twg mus phaj lub roob ntawd no ces es no tseem tseem hnov lub suab es no ntsaj ntsaj thiab lub suab ncia ncia thiab hnov lub suab hu hu ntawd no na. Thaum lub teb lub chaw nws tsis thaj yeeb na, tsis thaj yeeb ces neeg tawg tag, neeg kiag tag, lub zos ntawd tsis nyob lawm. Ces tam sim no ces thooj zoov ntawd los nws tseem nyob no na, tseem nyob tab sis mas ua li neeg mus tsis txog lawm. Cov mus txog ces ua li cov tsis paub xwb no na, tsis paub ces lawv mus txog, mus yos tua nas tua noog, zoo caij zoo sij hawm no ces mam li hnov nws lub suab ntawd ncia ncia thiab quaj quaj xwb no na. Ces twb tau tias zaj dab neeg no ces nws tsuas xaus li no xwb vim rau qhov tias lawv tseem nrhiav tsis tau tus neeg uas muab Maiv Xis tua ntawd no na. Lawv tsis paub tias tus tua yog leej twg lawm no na. Ces tsis pom qab yuav ua li cas ces twb tias zaj dab neeg no nws tsuas los xaus no xwb. Thov ua tsaug ntau ntau.